Becok lagi deh kita deh. Sekarang main ya. Ini kabel udah dipotong-potong ya. Potong-potong ya. Ini ujungnya nih. Ini ceritanya apapun kabelnya ya. Apapun kabelnya nyolder di tempat Ko Bobby. Nah, kita balik lagi nih. Toko Jaya Mandiri. Ko Bobby say hi. Gak usah ditutupin lah, apa kita pakai itu. Iya mukanya ternyata itu dia kemarin. Jangan di apa jangan di apa ditutupin lah ya kan. Gigi rada omong ya kan, kagak masalah ya kan, kita bukan artis ya kan. Kalau kita kan nyari ini ya kan, jadi kenang-kenangan aja kok ya kan.